Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 12 macam amalan sunnah puasa di bulan Ramadan. Menurut kitab fikih Islam, terdapat beberapa amalan sunnah yang menyertai ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Di antaranya adalah sebagai berikut. Yang pertama, menyegerakan berbuka puasa jika telah yakin bahwa matahari telah tenggelam. Dari Sahal bin Sa'ad, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, senantiasa manusia dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka puasa. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang kedua, berbuka dengan kurma atau makanan atau minuman manis lainnya, atau cukup dengan air putih. Dari Anas, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berbuka dengan rutob, kurma matang sebelum sholat, kalau tidak ada dengan tamar, kurma yang dikeringkan. Kalau tidak ada kurma juga, beliau berbuka dengan minum beberapa teguk air. Hadis riwayat Abu Dawud dan Tirmizi. Imam Ar-Ruyani di dalam Kitabul Iman berkata, jika tidak menemukan kurma, maka berbuka puasa dengan makanan yang manis, karena puasa mengurangi pandangan, sedangkan kurma memulihkannya. Begitu pula makanan manis. Kemudian yang ketiga, berdoa sewaktu berbuka puasa. Dari Ibnu Umar, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apabila beliau berbuka puasa membaca doa berikut. Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftortu. Dahabat zomau wabtallatil uruku wasabatal ajru insyaallah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Arti doa tersebut yaitu, ya Allah, karenamu aku berpuasa, karena pemberianmu aku berbuka, dahaga telah lenyap, urat-urat telah basah, serta pahala telah tetap jika engkau menghendaki. Yang keempat, makan sahur. Makan sahur dimaksudkan supaya menambah kekuatan ketika puasa dan dilakukan selewat tengah malam. Dari Anas, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah berkata, makan sahurlah kamu. Sesungguhnya makan sahur itu mengandung berkah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dari kitab Al-Fiqhul Muyasyar terdapat hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, makan sahurlah walaupun dengan seteguk air. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Yang kelima, mengakhirkan makan sahur. Akhirkan makan sahur hingga kira-kira 15 menit sebelum fajar subuh. Dari Abu Dzar, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, senantiasa umatku dalam kebaikan selama mereka mengakhirkan sahur dan menyegerakan berbuka puasa. Hadis riwayat Ahmad. Yang keenam, memberi makan untuk berbuka kepada orang yang berpuasa. Barang siapa memberi makanan untuk berbuka kepada orang yang puasa, maka ia akan mendapat ganjaran sebanyak ganjaran orang yang berpuasa itu, tidak dikurangi sedikit pun. Hadis riwayat Tirmizi. Yang ketujuh, banyak bersedekah. Dari Anas, orang-orang bertanya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kapankah waktu sedekah yang lebih baik? Beliau menjawab, sedekah yang paling baik adalah sedekah pada bulan Ramadan. Hadis riwayat Tirmizi. Yang kedelapan, banyak membaca Al-Quran dan mempelajarinya. Dari Ibnu Abbas, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah manusia yang paling lembut, terutama pada bulan Ramadan ketika malaikat Jibril menemuinya. Adalah Jibril mendatanginya setiap malam di bulan Ramadan, di mana Jibril mengajarkannya Al-Quran. Sungguh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang yang paling lembut daripada angin yang berhembus. Hadis riwayat Bukhari.
Yang kesembilan, tidak mengucapkan perkataan yang buruk. Barang siapa tidak meninggalkan perkataan dusta dan pengalamannya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak memerlukan dia untuk meninggalkan makan dan minumnya. Hadis riwayat Bukhari. Yang ke-10, sholat tarawih di malam hari. Dari Jabir bin Abdillah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sholat bersama kami di bulan Ramadan sebanyak 8 rakaat, lalu beliau berwitir. Pada malam berikutnya kami pun berkumpul di masjid sambil berharap beliau akan keluar. Kami terus menantikan beliau di situ hingga datang waktu fajar. Lalu kami menemui beliau dan bertanya, "Ya Rasulullah, sesungguhnya kami menunggumu tadi malam, berharap engkau akan sholat bersama kami." Beliau menjawab, "Sesungguhnya aku khawatir jika akhirnya sholat itu menjadi wajib bagi kalian." Hadis riwayat At-Tabrani, Ibnu Hibban, dan Ibnu Khuzaimah. Yang ke-11, iktikaf. Iktikaf dianjurkan dalam seluruh waktu, namun yang terutama adalah pada 10 hari terakhir bulan Ramadan. Telah diriwayatkan bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beriktikaf setiap bulan Ramadan 10 hari. Pada tahun beliau wafat, beliau beriktikaf 20 hari. Hadis riwayat Abu Dawud, Bukhari, dan Ibnu Majah. Kemudian yang ke-12, mengeluarkan zakat fitrah di antara fajar subuh dan sebelum orang-orang keluar sholat id. Zakat fitrah sendiri hukumnya adalah wajib, namun sunnah mengeluarkannya sehari atau 2 hari sebelum hari raya. Ini lebih aman karena terkadang ada perbedaan hari raya. Berdasarkan perkataan Ibnu Umar radhiyallahu anhu, yang paling banyak pahalanya adalah bila zakat fitrah dikeluarkan sehari atau 2 hari sebelum hari raya Idul Fitri. Namun menurut Imam Syafi'i, zakat fitrah bisa dikeluarkan sejak awal Ramadan. Demikianlah pembahasan singkat mengenai perkara yang dianjurkan atau amalan sunnah-sunnah puasa di bulan Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mengaruniakan kepada kita akan nikmat sehat, iman, dan Islam, serta kemudahan untuk menyempurnakan ibadah puasa Ramadan dan amalan sunnah serta wajib lainnya. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.